So we had started with division of decimal numbers. Question number 1 was type 1. I'm going to just mention here कि जो हमारा पहला question था, it was type 1, where we divide a decimal number with a whole number. और ये question हमने किया था proper division करके. अंदर आपका decimal number आ जाएगा और बाहर आपका whole number आ जाएगा. We did all parts of this question. Question number 2, 3, 4. This is type 4. जो लास्ट टाइप मैंने लिखवाई थी एक्सरसाइज के बिगिनिंग में, yes Neha, yes you will have that operation thing. Question 2, question 3, question 4 जहां पे हम डिवाइड कर रहे हैं by 10, by 100, by 1000. The rule that we use is this. Divide जब होगी decimal numbers की, when you want to divide your decimal numbers with 10, 100 or 1000, you want to move the point to left. और कितनी प्लेसेस मूव करना है? जितने हमारे पास जीरोस हैं. अगर आप 10 से डिवाइड कर रहे हो, पॉइंट विल मूव बाय 1 प्लेस टुवर्ड्स द लेफ्ट. सो 4.8 पॉइंट जाएगा लेफ्ट की तरफ, यहां आ जाएगा. Wait, Ryan, wait. Let me change the settings. Okay, you can do it now, Ryan. Manmeet, unmute and ask. I'm sorry for disturb, ma'am. Please tell the page. This is page number 55. Page 55. Okay. So in all the other parts, since we are dividing by 10, you just want to move the point towards the left by 1 place. इन सारे पार्ट्स में, क्वेश्चन नंबर 2 के जितने पार्ट्स हैं, सभी में पॉइंट कहां जाएगा? 1 प्लेस टू द लेफ्ट. एक एक प्लेस मूव करवाना है पॉइंट को. And accordingly you can write down the answer. For this part, answer will be 5.25. Gursimran, this is the answer for, I'm not sure which part you're answering. Can you write down which question is this? Gursimran, 5th question. Okay, 5th question आ रहे हैं उस पे. अरमान, बेटा मैंने आपको वीडियो शेयर की थी and I told you to do the other questions yourself by watching that video, and I'm just discussing that. So if you have not done it, do it with me side by side. अगर आपने कल नहीं काम किया था तो आप अभी quickly कर सकते हो, but you will have to be a little fast because I'm going to go over the answers. I'm not going to help you write down the work. मैं last के 2 questions discuss करूंगी. Okay. So if we keep doing that, can you tell me what will be the answer? Okay, if you have done, that's good. That's good. What will be the answer for this part? Move the point to the left side. Point yahan aa jayega 0.7. So this will be 0.07. In this case, it will be 3.31. This one becomes 27.223. Here it will be 0.056. You may put a 0 in the beginning. Here it becomes 0.397, and this one, that's it. Anyone who has doubt in this one,
Very good, Gurshan Singh. Anyone who has doubt in question 2? Question number 3, we are dividing by 100. Very good. Thank you so much. Thank you so much. Now, question number 3, when we are dividing by 100, we want to move the point again to the left. But since it's 100, now we will move it to the left by 2 places. आपने पॉइंट को लेफ्ट साइड लेके जाना है बाय 2 प्लेसेस. अगर तो आपके पास 2 डिजिट्स हैं, वेल एंड गुड. अगर नहीं है तो आप 0 लगा के प्लेस बना सकते हो. अनहद. मैम फर्स्ट चैप्टर की डेफिनेशन है कोई? यस. हरगुन बेटा, यू विल हैव टू डू इट देन. आप एक बार वॉच करके देख सकते हो, नहीं तो यहाँ से आपको पता चल जाएगा कि हम कैसे काम कर रहे हैं. सेकेंड क्वेश्चन ऑनवर्ड्स करना है. इफ यू कैन क्विकली डू इट विद मी. थर्ड क्वेश्चन, point is to be moved to the left side by 2 places. If you have 2 digits on the left of point, it's okay. If you don't have, then we want to put a 0. Ryan. Ma'am, can you speak a little bit loudly? But I'm quite loud here. I'm not sure why there's this problem every time I have your class. I've been taking class of other sections also, like 9th and 10th. Maybe it's because of the video. Wait. Just a minute. Give me a minute here. Okay, tell me if you can hear me now. Ryan, quickly unmute and tell me if you can hear me. Yes, ma'am. Thank you. So let's just do it further. अनन्या बेटा, हम आ रहे हैं क्वेश्चन नंबर 4 पे आ रहे हैं. अभी मेरे साथ ये वाला क्वेश्चंस कर लो. चिराग बेटा, डेफिनेशंस बहुत थोड़ी सी हैं. I will be making you write alongside during the class. Argun, I think 1-2 pages will be sufficient. That's right, Harsheen. All your answers are correct. I'm going to move the point to the left-hand side by 2 places. So if you look at the first and the fourth part here, जो fourth part है उसमें तो बहुत easily point left पे चला जाएगा. You will get 4.326. But in the first part, अगर मैं left की तरफ move करती हूँ, मेरे पास सिर्फ 2 है, तो I will have to place a 0 here. Ananya, have you done with fractions? Yes, Rishit. एक्सक्यूज मी मैम. मैम आपने अभी तक ये जो बुक पे करवा रहे हो यही करवाया? Yes. Ma'am, sorry, I have joined late because on my mobile it was showing connecting. Oh, it's okay. It's okay. Ananya. Thank you, ma'am. Quickly tell me the answer for this third part. 0.78. Very good. Point is to be moved to the left side by 2 places, but left पे सिर्फ एक ही 0 है. एक 0 मैं अपनी तरफ से लगा दूंगी, तो point यहाँ पे पहुंच जाएगा 0078. पार्थ बेटा, 2 places क्रॉस करवानी है, ध्यान से. Check your answer. देखो पॉइंट कहाँ था. पॉइंट यहाँ पे था, पहले 7 के आगे था और यहाँ पहुंच गया. It has crossed 2 places. This one simply, and this one is also simple.
Question number 5, sorry, 4th. Divide by 1000. Again, move the point because 3 zeros हैं. हम 3 digits left की तरफ जाएंगे. Yes, Sia. Okay, Ananya. Okay, fine. Rishit, yes, you have to do this in the notebook, although this was to be done yesterday. All right. 4th question, we are moving the points to the left side now. I'm going to do this in the notebook portion. Manreet, beta, I wanted to do 5th question, but the students have not done the homework. So I have to discuss that. I'm waiting for them to write that down. Let me just finish with 4th question. उसके बाद हम 5th करते हैं. 7.9 divided by 1000. You have to move the point to the left side by 3 digits. So एक तो 7 बन गया, हम 2 extra zeros लगा लेंगे. The answer will be that's right, Ananya. Second part, if you want, you can put a 0 in the beginning here. Then we have 26.3 divided by 1000. Move the point 3 places. Third part, we have 38.53 divided by 1000. Fourth part, 128.9 divided by 1000. Move the point to the left. 3 digits crossed. 0.1 के पहले आ जाएगा. Very good. Fifth part, 0.5 divided by 1000. Take the point to the left. I need 2 more zeros. That's right. Anyone who is writing question 4th? I'm going to wait 1 minute if anyone's writing the answer for 4th question.
Tanvi? Ma'am, can we ignore the 0 before point? Yes. You can simply write your answer beginning with the decimal. Okay, ma'am. Yes, yeah, of course. दमनदीप, हम वापस आते हैं उस क्वेश्चन पे. अभी मेरे साथ क्वेश्चन 5 कर लो. Question number 5. We have type 3 or type 2 mixed. Type 2 was where you divide a whole number by a decimal number. You can quickly write down decimal number will be after the division sign. और जो number division sign से पहले है वो बिना decimals का होगा. If you look at first part, 7 divided by 3.5. Type 3 where you have decimal number divided by decimal number. And for this, you can look at third part. Third part is 3.25 divided by 0.5. Ananya, unmute and ask. मैम क्वेश्चन 5 में हमें कटिंग करनी है कि सिंपली वो डिवाइड करना है? बेटा हम फ्रैक्शंस में कन्वर्ट करके करेंगे, हम डिवीजन नहीं करेंगे, कटिंग करके करेंगे. मैम मैंने कटिंग करके किया है, बट मैम जो आपने ये लिखा टाइप 2 टाइप 3, मैंने ये वाला नहीं लिखा. मैम मैंने सिंपली आंसर देन सिंपलीफाई किया है. It's completely fine. Fine, you've written this in the beginning. Before we started with the questions, जब हमने exercise start की थी तब आपने ऊपर लिखा हुआ है type 2, type 3. मैं आपको सिर्फ remind करा रही हूँ. When you are having these type of questions, see, जब आप 100, 10, 100,000 से divide कर रहे हो वहां पे आप shortcut apply कर सकते हो. उसमें सिर्फ point को move करना है towards the left or towards the right. अगर multiplication है towards the right और अगर division है towards the left. जो फर्स्ट वाला क्वेश्चन था एक्सरसाइज का, जब डेसिमल नंबर पहले है और बाद में होल नंबर है तो हम वो डिवीजन कर सकते हैं. इस केस में वेयर both numbers are decimal numbers, we want to use fractions. Yes Bhavya, बिल्कुल वैसे ही जैसे आपने fractions की division की थी. Write both values as fractions. 7 can be written as 7 over 1. 3.5 can be written as 35 over 10. And how do we divide two fractions? Change the sign of division to multiplication. 35 by 10 will become 10 by 35. And now simplify. Second part, we have 36 divided by 0.2. Write both as fractions. 36 by 1 divided by 2 over 10. Division into multiplication, इसका हो जाएगा reciprocal. And now solve. Third part, if both your numbers are in decimal form,
पॉइंट रिमूव करके नीचे आप डिनोमिनेटर में 10, 100, 1000 लगा. वर्क विथ फ्रैक्शंस मींस हम अपने डेसिमल नंबर्स को फ्रैक्शंस में कन्वर्ट करके फिर सिंप्लीफाई करेंगे. Sia, do you know how to convert decimal numbers into fractions? बेटा पॉइंट हटा के नीचे 1 लगता है और पॉइंट के बाद जितने डिजिट्स होते हैं उतने जीरोस लगते हैं. इफ यू हैव 3.25, पॉइंट हट जाएगा, पॉइंट की जगह नीचे 1 लगता है, पॉइंट के बाद जितने डिजिट्स हैं उतनी जीरोस लग जाती हैं. Next, the next step will be change, divide into multiply. 5 by 10 becomes 10 by 5. Simplify. This 0 can be cancelled with this 0. Five ones are 5, 6, 5. So you get 65 over 10. This is 6.5. Everyone, stop writing for a while and pay attention. Everyone needs to stop writing for a while and pay attention. When you are working with decimal numbers, आपने divide करना है इनको. If you look at the screen right now, you had 325 by 100 divided by 5 over 10. तो आपने फ्रैक्शंस का जो रूल था वो यूज किया, डिवाइड को कन्वर्ट किया है मल्टीप्लिकेशन में, और 5 by 10 का आपने यूज किया रेसिप्रोकल. इसके बाद आपको जब कटिंग करनी है, कटिंग करने के बाद आपको सिंप्लीफाइड आंसर देना है. एट दिस पॉइंट यू हैव टू कीप वन थिंग इन माइंड कि जो ये 100, 10, 100, 1000 आपको दिख रहे हैं, इसकी जीरोस कैंसिल करो अगर हो रही हैं. तो 10 की जो जीरो थी वो 100 की एक जीरो के साथ कैंसिल हो गई. 65 और 10 जो हैं दोनों 5 के टेबल पे आते हैं, लेकिन मैं इनको कट नहीं कर रही हूं. द रीजन इज ये जो डिनोमिनेटर का 10 है, इसकी हेल्प से पॉइंट वापस लगाएंगे हम. डिनोमिनेटर में 10 है, 1 0 है, तो हम पीछे से एक डिजिट काउंट करके पॉइंट लगा देंगे. आपने 10, 100, 1000 को तब तक कैंसिल नहीं करना जब तक वो कंप्लीटली कैंसिल आउट नहीं हो जाते. हाँ जी, अगर आप कटिंग करते हो फिर फ्रैक्शंस में आंसर आएगा, आपको उसको मिक्स्ड फॉर्म में चेंज करना पड़ेगा. और अगर आप उस फ्रैक्शन को डिवाइड करके पॉइंट्स में आंसर ऑब्टेन करते हो तो फिर सेम आंसर आएगा. बट हम डिवाइड वाला काम अपना क्यों बढ़ाएं? लेट द 10 बी एज सच. जस्ट कीप दिस इन माइंड. 10, 100, 1000 तब तक कैंसल आउट नहीं करने जब तक वो कंप्लीटली खत्म हो जाएं. सिर्फ तब कैंसिल करो जब आपको पता है कि पूरा खत्म हो जाएगा ये. Okay, Gursimran, it's fine if you have done that way. Can you just share your work? I'll post the assignment. I will look at your work. Fourth part, 30.94 divided by 0.7. Bhavya, let's check your answer. Converting into fractions. डेसिमल नंबर्स को मैंने चेंज कर दिया इनटू फ्रैक्शंस. अब जैसे आप फ्रैक्शंस को डिवाइड करते थे, आप इसकी डिवीजन कैरी आउट करोगे. चेंज द साइन ऑफ डिवीजन इनटू मल्टीप्लिकेशन. ओके गुरसिमरन, 7 by 10 विल बिकम 10 by 7. इसका हो जाएगा रेसिप्रोकल.
Now do the cutting if possible. 0 cancel out हो रही है, 0 cancel कर लो. Okay, Gursimran. See if you can cancel out 3, 0, 9, 4 and 7. Working column. Okay, Arman. Okay. I'm going to try this in the working column. So this gets completely cancelled. I am left with 4, 4, 2 over 10. Put the point back. Manmeet, you raised your hand. Beta, do you have a question? Excuse me, ma'am. Excuse me, ma'am. बोलो बेटा. हम थोड़ा सा ऊपर करना स्क्रीन को. Okay. No, yes. Anhad. मम्मा अपने आज फर्स्ट चैप्टर शुरू करवाना है कि नहीं? Beta, I wanted to, but I'm waiting for the students to write this down. I had expected the students to have done question 2, 3 and 4, but I had to, discuss that as well. मुझे वो दोबारा discuss करना पड़ा. So my time was used there. I will see. Let's see if I can start. I don't think so. I'm going to try. I will try. Let us see if we can. मैम फिर आप डेफिनेशन नहीं करा पाओगे क्योंकि मैम 8 मिनट पड़ गए हैं. Let us see. Very good, Gursimran. We have 5 by 10 divided by 25 over 100, changing the decimal numbers into fractions, then applying the rule for division of fractions. Five over 10 multiplied by 100 over 25. Do the cutting and simplify. 0 cancelled with 0. 5 and 25 cancelled. Then you can cancel this 5 and 10 also. You are left with 2. Sixth part, 7.75 divided by 0.25. Angad Meet. Excuse me, ma'am. Yes, Angad Meet. Ma'am, it's compulsory to send our work to submit our work in Google Classroom. Beta, because I'm not sure when the schools will reopen and when we will be able to check your notebooks. So it's just a way for me to go through your work.
you know, when you share it in the group, it's too much crowd, and it's just a record that the students are doing their work. Okay, ma'am. So it will be Okay, better. ma'am, I will Yeah. submit today. Okay. Ma'am, I will submit today. I'm trying to see if these two can be cancelled. You can cancel them by 5 also if you want. I'm just going to see if this division can be performed of 775 with 25. So this is 31. I get 31 as my answer. The meeting is going to end. We have to start chapter 1 today or not? Let's just finish with this. I don't think we will be able to start. I might take an extra class on the day you have a holiday. $37.8 can be written as 378 by 10 divided by 14 over 10. This is 378 over 10 multiplied with 10 over 14. 10 can be cancelled with 10. What happened, Hargun? Yes, Rishit. मैम जैसे ये जो क्वेश्चन मैं पार्ट्स हैं क्वेश्चन 5 के, इसमें पहले हमें चेंज करने हैं। जैसे क्वेश्चन 37.8 डिवाइड बाय 1.4 का हमने फ्रैक्शन में लिखना है, तो मैम मैंने इसको फ्रैक्शन में करके सीधा रेसिप्रोकल में कर दिया। ओके, फाइन फर्स्ट पार्ट में। फाइन. ओके मैम। Okay, can anyone tell me what do we do here? Sixth question,
distance covered in 2.4 liters is given. We have to find for 1 liter. From many to 1. What do we do? Divide. So let us divide the total distance by the distance covered in 1 liter of petrol. 43.2 divided by 2.4. Convert into fractions and simplify. Ten gets cancelled with 10. Simplify.